Liest a lauschtert d'Gespréich. So, ech hunn eng Fro, Sinn Är Kanner an engem Veräin? Jo, d'Caroline ass am Turnen, schonn zënter 3 Joer. Dat mécht him immens vill Spaass. Ech hunn de Charel d'lescht Woch an der Fanfare ugemellt. Hie léiert schonn zënter 3 Joer Trompett an et ass Zäit fir mol méi aktiv ze sinn. Eis Zwillinge sinn an de Scouten. Si fannen dat immens flott. D'Nora war och schonn an de Scouten. Hatt hat dat awer net esou gär. Elo sichen ech eppes aneres fir hatt. Jo, d'Caroline huet och e puer Saachen ausprobéiert, Musek an Danzen, mee Turnen ass wierklech dat Richtegt fir hatt. Spillt d'Nora dann en Instrument? Da kann hatt sech och an eng Musek aschreiwen. Nee, hatt ass guer net musikalesch, mee ganz sportlech. Am beschten en Ekippesport wéi Volleyball oder Handball. Hues du dech schonn informéiert? Um Internetsite vun der Gemeng fënns du all d'Renseignementer. Nee, nach net. Sinn dann do och Formulaire fir sech unzemellen? Kuck emol fir d'éischt wat si hunn. Jo, dat maachen ech.